Halleluiah. Tuni ya lockdown a nih veina ah Topan cidam taka tuni ciang dong hong kem hong cinga, tuni nipi a nipi siangthote nuamtaka hong zangsak ahi mana a masa penin Topa tunga lungdam ko masa ing. Tuni nupi huna Bible study pia thei dingin hun hoih hun pia, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian le nupi makaite, sia siamahte tunga zong lungdam ko masa ing. Tuni i kikopkhop dingin kong tawi Lai Siangtho in ah Efet a lian 4 a neu 1 pana 3 hi. Tuni kong tawi Lai Siangtho i kikopkhop ding kong tawi Lai Siangtho in ah Efet a lian 4 a neu 1 pan 3 hi. Hong sim ning. Kha Siangtho hangin pumkhat hihna. Tua ahi ciangin Topa na ka sepna hangin thong a kia keimah in note nuntak zia dingin a hong deihna tawh a kilawm a kituakin na nuntak nadingun ka hong hanthawn hi. Kiniamkhiatin thu nemin lungduai-in om tawntung un. Khat le khat kihuna tawh na ki-itna uh kilangsak un. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. I simkhiat Lai Siangtho tung Topan thupha hong pia ta hen. Hih sungah hih Lai Siangtho a get Paul in ah a thongkiatna sung panin thu um mite kiangah a genkhiat ahihna bang hiam cihleh, nambat khatna maw, kiniamkhiat in i nuntakna sungah kiniamkhiatna, tua khit cianga thunem taka nuntak nading le lungduaina tawh i om tawntung ding hong deihsakna tawh hong gen Lai Siangtho hi. Tua mah banga tuni-a i kikopkhop nop pen bang hiam cihleh a masa pena kiniamkhiatna hi. Kiniamkhiatna i cih ta cianga i pawlkhatte in ah koici dana sang i hiam cihleh, i a tamzaw pen ei i kiniamkhiat thei ci-a kingaihsun hi hang. Ahi hanga hih i kiniamkhiat thei cih pen koici dan hiam ci-a i ngaihsut kik ta cianga ei sangin a hauzaw, a siamzaw, a pilzaw, a hoihzawte mai-ah pen bel ei mihingte pen kiniamkhiat thei mahmah hi hang. Ahi hanga ei sanga a niamzaw, ei sanga a haizaw, a zawngzawte tawh i kimuh ta cianga tuate mai-ah i kiniamkhiat ding pen haksa mahmah hi. Ahi hanga Pasian i deihna pen bang hiam cihleh mi khempeuh mai-ah kiniamkhiat ding pen Pasian i hong deih hi. Ei sanga hauzaw hi ta zong, siamzaw, pilzaw, siamlozaw hi mah ta se le zong tuate mai-ah i kiniamkhiat ding pen thupi mahmah hi. Mihing ei i nuntakna sungah koici dana om hiam cihleh, ei i hih theihna sanga a niamzawte mai-ah pen i kiniamkhiat ding pen haksa mahmah hi. Ahi zonga Pasian i deihna pen mi khempeuh mai-ah i kiniamkhiat ding Pasian i a deih hi. Tua hi na i mi khempeuh mai-ah i kiniamkhiat zawh nadingin tua kihanthawn hi hang. Nambat nihna ah thunem, thunemna. Maw, thunemna i cih cianga ei i nuntakna sungah i pawlkhatte pen innkuan sungah kithunemin a pualamah kithunem thei lo, kithunem zo lo hi. Pawlkhatte lah innkuan sungah thunem zo lo, ahi hanga mun, ya, lawm, a pualamah lawm le gual tawh kithuahna kithunem zo hi. Ahi zong Pasian i deihna pen bang hiam cihleh mun khempeuh ah i thunem nading hi. Hih banga thunemna, kiniamkhiatna cihte pen ei i nuntakna sungah i piangthakna, Pasian i ngahna, i gupna i ngahna a kilakkhiatna, Pasian gupna i ngahna maw, tua i a cin, tua i lakkhiatna maw, ngeina hoih khat, ngeina khat hi cih tua zong hong gen nuam hi. Hih thunemna cih cianga ei i hih theih zawhna, i haksatna, buainate ei a dinga piahtana hong hih ta cianga i heh nading tampi tak om, lungtom nading tampi tak om hi mah ta se le, tuate tungah ei thunem taka, lungduai taka i om nading maw, tua kihanthawn hi hang. A thumna, lungduai in om tawntung un ci maw, lungduaina, na khat peuhpeuh ah hihna ah lungduaina pen hamsa mahmah hi. Ei i nuntakna sungah lungduai takin i nuntak ding cih pen maw, ei, a tawntunga pen mihing pen kilungduai zo lo hi. Ahi zonga bang koici dana kilungduai zo ding hiam cih leh, hih a nungah a gen mah banga maw, Kha Siangtho na kimakaihsak un a cih mah bang, ei i nuntakna mihing lam pana en ding hi lehang, ei mihing hihna tawh pen kilungduai zo lo, kiniamkhiat zo lo, kithunem zo lo hi. Ahi zonga Kha Siangtho in hong huh ta cianga ei nuntakna sungah lungnemna, kiniamkhiatna, lungduainate Kha Siangtho in hong guanin, tua Kha Siangtho tawh i nuntak tawntung i kalsuan khop nak ah leh tuate pen ei tungah hong kip tawntung ding hi cih tua zong hong gen nuam ing ei. Tua khit ta cianga ei i nuntakna sungah hih Kha Siangtho tawh i kimakaihsak ta cianga bangci hiam cih leh, pawlkhat i hih lam pen maw, pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci. Khat le khat ei thu um mite maw, i pawlpite tun a i gennopna ZCA pawlpi hi, Malaysia bang hi leh maw, ZCA pawlpi, MMC pawlpi, Khanan pawlpi ci, pawlpi tuamtuam omte a gen hi lo in ah maw, pawlkhat na hihna uh a cih cianga Pasian a um, Kha Siangtho a sang maw, Kha Siangtho a um, pumkhat i suahnate, Pasian sungah pumkhat i suahnate, tuate i kilatsak nading, tua pen thupi mahmah hi. Ei, Pasian thu umte hi na, a pol mun dang khat i tun ta cianga ahi lo khat a nungta mi a dang dana i nuntak ding, tua pen Pasian in deih lo ahih mana, pawlkhat na hihnate uh na kipsak, pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un ci cianga maw, ei i nuntakna sungah Pasian i deihna banga nungta kalsuana, Pasian i tate dana i om ding, tua pen Pasian in hong deih ahih manin, tuni-in i gennopnate pen tua a dikah maw, tua teng hong gen nuam hi ing. Kha Siangtho tawh i kimakaihsak ding hi lehang, ei i nuntakna sungah a kiniamkhiat zo lo khat zong hong kiniamkhiat dinga, a lungduai zo lo zong hong kilungduai zo ding hi. Bang hang hiam cih leh tuate pen ei i mihing tha tawh i cina, i kalsuana i sin ding hi lo a, hih Pasian tapa, Pasian tanu i hih nak ah leh tuate pen ei i nuntakna sungah i zuih ding thupi, thulianpi maw, tua hi na, a hiang mihing tha tawh en kizui zo lo hi. Tua pen bang tawh bek kizui zo hiam cih leh Kha Siangtho i neih ta cianga, Kha Siangtho in ah hong huh a, Kha Siangtho in hong panpih zo ta ciang, hong panpih ta cianga tuate pen a kizo i hi, a kizo ahi hi. Tua mah banga ei i nuntakna sungah a tawntungin Kha Siangtho sam a, Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho kimakaihsak leh i nuntakna sungah kiniamkhiatna, lungduaina le nun thunemna, nunnemnate pen amah, khat khit ciang khat kingah toto ding hi ci, tua tha kipia nuam hi hang. I tan ciat Topan thupha hong pia ta hen. Tun, ya, i tu laitaka thungetna lamah pai pang ni. Tu laitaka hih Covid natna tawh kisai gam tuamtuamah natnate hong thang mahmah a, tuate adingin thungetna ah phawk ni. Tua a masa pena hih i gam, hih tu laitaka i omna ahi Malaysia gam sungah zong ni khat a ni a ni-in natna ngahte hong khang semsem ahih mana, tuate thungetna ah phawk ni. Tua bek tham lo a, i zato a om siavuan siamahte, a kemte, ya, volunteer-te ading zong thungetna ah phawk ni. Tua gam tuamtuam ah zong tuate adinga maw thungetna ah phawk ni. A diakdiak a i Kawlgam mahmah ah zong a ni ni-in khang semsem ahih mana, Kawlgam sung mahmah zong hih natnate pana Pasian in maw, hih natnate panin Pasian in damnate hong piak kik nadingin thungetna ah phawk ni. A ken a gingkhia a hong ngen ning, i vek vua thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Itna le hehpihna nei Topa Pasian aw, lungdam ung kote, ni khat khit ni khat nangmah in hong kep nong kepbitnate hangin na tungah lungdam hong ko ngiat ung e. Tuni-in zong Topa Pasian aw, na Kha Siangtho i makaihna tawh kote i nuntak zia dingte nangman nong hilhnate hangin zong na tungah lungdam ing. Tu laitak kote hih leitung bup-ah natna satna ahi COVID-19 natna hangin natna satna a thuak mite adingin hih teng panin Topa aw, thu kong ngetsak uh hi. Hih bangin natna satna a thuak a diakdiakin Topa Pasian aw, hih gam Malaysia gam sungah hi zongin, Kawlgam ah hi zongin, aw, gam tuamtuam ah om mimal kim ciat tungah Topa aw, nangma kiang pana hong pai damna thuphate nangman hong guan ngiat ta in. Amaute i, aw, natna thuakna, aw, thuaklahnate Topa Pasian aw, amaute i natnate nak dinga haksa ni mite tungah zong Topa Pasian aw, nangma kiang pan hong pai damnate, nangma i lawngnate nangman hong ngahsak ngiat ta in. Siavuan siamahte adingin Topa Pasian aw, thu kong ngen ngiat uh hi. Na vanglian sisan tawh nangman hong tuam ngiat ta in. Hih cina mite amaute in ah, aw, zatui a kuh uh ciangin zong Topa Pasian natnate kilawh lo a Topa, nangmah i kepbitnate tawh nangman hong tuam ngiat ta in. Volunteer-te mahmah zong Jesu min thupha ka pia ngiat hi. Amaute i kipiakkhiatnate nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw, hih natna satna in ah amaute, aw, sukha lo a Topa Pasian aw, na sisan manpha tawh nangman hong dal ngiat ta in. Late nambat 91 sungah om mah bangin Topa Pasian aw, Pa aw, kote kiangah Topa Pasian aw, hih natna satna gimnate hong tung lo dingin nangma kiangah thu kong ngen ngiat uh hi. Hih Topa Pasian aw, Kawlgam hi zongin, hih Malaysia gam sungah hi zongin Topa Pasian aw, natna satna thuak mite na a sawt loin Topa damnate nangman hong guan ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw, damna mangpa nangmah na hi maw Topa. Zatui hoih pen zong nangman Topa Pasian aw, a manlang a kingah theih ngiat nading, a kibawl theih ngiat nadingin nangman thupha hong pia in. Tua Topa Pasian aw, ka gamte uh, ka inn ka lote uh, Topa Pasian aw, innkuanpih mimal kim ciat nangma sisan vangliatna tawh nangman hong tuam ngiat ta in. A manlangin hih lockdown-te panin Topa Pasian aw, suakta a, aw, suakta taka Topa Pasian aw, na biakbuk siangtho ah, aw, thu um mite kikaikhawm a nangmah hong phat a hong pahtawi thei ding hun hoih hun phate nangman a sawt lo a hong pia ding na hih manin zong na tungah lungdam hong ko ngiat hi. Topa, na hehpihnate kicing hi, nong itnate kicing ahih manin na tungah lungdam thu ko in, hih thu khempeuh Jesu min suang kong ngen uh hi. Topa Pasian aw. Amen. Vek vua Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hun pha ngahsak kik i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Bible study ah zong tha ngah kim dingin hong lamen ing ei. Ei mihingte pen mate, ei sang a lianzawte le a hoihzawte, ei sang a pilzawte mai kiniamkhiat ding pen baih mahmah a. Ahi zongin ah Pasian i deih taktakin ah mate a niam bangmah ahi lo penpente mai-ah zong kiniamkhiatna pen i Topa hong deih cih Pasian kammal tungtawnin ah tuni takin eite Topan hong hopih ahih manin ah nakpi takin tha ngah hi hang. I omna kim tekah Topan hong kembit, Topa hong ompihna ngah ahih manin i Topa tungah lungdamna ko hang. Shalom, shalom nopna Topan mi kim tungah hong tungsak ngiat ta hen. Eite adingin a tawntungin ah na khempeuh ah hong kisik den pa, eite adingin damna mangpa tua i Topa ahih manin Jehovah Shalom nopna Pasian cih tawh Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Amen. Jehovah Shalom nopna Pasian, ka up ka sana. thahna ka thuak zong ka nopna Jehovah Shalom. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka mu zo Jehovah Rapha. Hih leitung nek zon haksatna le natna hang lunghiang nawn keng, ka zawhna Jehovah Nissi. Amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sim Pasian, tu ciangciang hong hu Topa, kei a ding amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung om hauna, ka samna teng hong cingsak, hong sim pa Jehovah Jireh. Amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Shalom nopna Pasian, ka up ka sahna kipan tel zawh lo lungnopna nei ta. Amen. Nisim hih leitung nunna sungah nopna thahna ka thuak zong, ka nopna Jehovah Shalom. Amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa, natna teng hong damsak pa, ka mu zo Jehovah Rapha. Hih leitung nek zon haksatna le natna hang lunghiang nawn keng, ka zawhna Jehovah Nissi. Amen. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta, kei a ding ka bangkim Jehovah Pasian. Jehovah Jireh hong sim Pasian, tu ciangciang hong hu Topa, kei a ding amah hoih pen hi. Amah vangliatna sung om hauna, ka samna teng hong cingsak, hong sim pa. Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Aw nuam sing, aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna, na thak Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Aw nuam sing, phat khawm lai ni. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah. Oh, halleluiah, Topa. Topa kong sa hi. Jesu tawh ka kimuh ta a hoihna ka telsiam ta kei a ding, ka bangkim Jehovah Pasian. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei a dingin i bangkim i Pasian ahi hi. Amen. Lungsim khempeuh tawh i Topa pahtawi khawm lai ni. Amen. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sungah kipak in, la in sa ni, lamdang hong itna ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna kholna ngah ding ama kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka it hong za in hong khakhia ta, ken sa sa ning hi la. Amen. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huhtawpna tawh ama phat ning, sihna ka zawh manin ah, ama phat ning a tawntung in ah, ken sa sa ning, amen. Ken sa sa ning hi la. Amen. Aman ka mawhna teng lakhia zo, Halleluiah, Topa, tuzan in nangma tungah lungdamna kong ko uh. Amen. Oh, Topa Pasian, nong hehpihnate kicingsa ung, Topa, lungdam ung. Aman ka mawhna teng lakhia khin ahih manin Topa, tuni-in ah Topa Pasian, nangma min siangtho Topa, ka huh tawp dong un Topa Pasian, kong phat ding uh hi Topa. Halleluiah, Topa, nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Na tate hih tan ciang nong kithuahpih a, hih tan ciang nong ompih manin Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Tua ciangin Topa Pasian, ka zak ding uh Topa, nangma kammalte Jesu na min tawh ka muak uh hi. Amen. Na tanu mulkam zang inla Topa, na tate nangmah na thakin ah nangma hopihna awnem teng zasak ngiat ta in. Amen. Ka hong ka vai uh a om lai khempeuh nangma khut siangtho sungah ap in, Jesu na min khat bek suan thu ngen ung, en nung ta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Nitakin ah eite lakah Pasian kammal tawh hanthotna thapiakna nei ding Siamah Cingnu, amah Jesu min tawh a sam hi hang. Halleluiah. Topa hoih hi. Tena la sungah i sak mah bangin ah, aman ka mawhna teng maisak zo mede. Eite mawhna hong maisak in ah, eite tawh hong omkhawm tawntung i Pasian hi a, i haksat hun ciangin zong hong ompih pahpah pa ahi hi. Amen. Tuni-in ah Topa hong hehpihna, Topa hong itna pen eite a dingin ah a kicing mahmah hi. Tu sung teng pen, Pasian hong itna ka ngaihsut ciangin ah maw, Topa hong itna pen liansa mahmah ka hih manin ah, amah hong itna pulak dingin ah ka kigin simsim in ah, Topa in ah khitui teng pia hi. Topa in ah amah itna nidang sangin ah hong telsak zaw semsem in ah mate. I khuahunte hi leh sia, i khuahunte i et ciangin ah mate lungkiatna vive hi mah ta se leh Topa in ah tuate sung panin ah amah itna Topa in ah hong telsak semsem hi. Amen. Tuni-in ah hong en mimal kim zong Topa in ah amah itna hong telsak dingin ah hong lamen ing. Topa pen eite a dingin ah hoih tawntung Pasian hi a, sihna panin ah eite hong tankhia, mate, hell sung panin ah eite hong tankhia, mimal kim i min tawh hong lo in ah eite hong lainat den Pasian ahi hi. Eite kicingin kicing kei mah ta se leng mate, Topa hong itna eite a ding kicing tawntung a, amah hong hehpihna eite a ding a kicing tawntung Pasian ahi hi. Amen. Mangmuhna a lian 3 a neu 20na sungah bang ci hiam cih leh, kongkhak ah dingin kong hong kiu hi, ka aw za-in hong honte kiangah lutin an ka ne khawm ding hi, ci hi. Tuni-in ah Pasian kammal in ah mate, eite i lungsim kongkhak ah Topa in ah kongkhak kiu in ah eite sungah a lut nuam den Pasian ahih lam pen Topa in ah hong musak hi. Eite hong bawl Pasian pen eite tawh lawmta nuam in ah, eite tawh holim nuam in ah, eite tawh a kikhawl nuam Pasian ahi hi. Amen. Sanggam u le naute aw, tuni-in ah Topa a dingin ah nang mun pia nai lo na hih leh, Topa a dingin ah kongkhak hon in. Topa a dingin ah mun pia in. Na lungsim kongkhakte hong in. Tu zingsang zong thu tampi za khin hi hang. Topa aw na za khin hiam cih mate, Sia Hau tungtawn in ah tampi tak zong za khin hi hang. Tua mah bangin ah Topa aw i zak nak leh mate, i lungsim kongkhakte hong in ah Topa kiangah i zuat ding pen Topa deihna ahi hi. Topa in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin ah, a tapa neihsun mate, hong piak zah dongin ah hong it Topa in ah nang le kei zong a tapa bangin ah hong it, nang le kei zong lainat den i Pasian ahi hi. Topa tungah i lungsimte pia in ah, Topa maipha zonna sungah lungkia lo in ah Topa a dingin ah kalsuan khawm ding hi hang cih a masa pen in ah hong gen nuam ing. Eite kicingin kicing kei mah ta se leng mate, Topa in ah i nuntaknate sungah ama hoihna tawh hong tuam a, ama hong ompihnate nisim naisim in ah hong kilangsak hi. Amen. Tuni-in ah i kikupkhop ding kong teel thulu nih om hi. Kumpite nihna a lian 5 le a lian 5na a neu 1 panin ah 15 le Kumpite nihna mah a lian 6 a neu 8 panin ah 23 sunga om thute kikum khawm ding hi hang. Hih thute pen mate, a zaknop dinga kigelh thute hi lo a, Pasian kammal in a gelh, a thupiang taktak mate, Pasian vangliatna a kilang mahmah Lai Siangtho mun ahih manin ah, hih Lai Siangthote ka simsim in ah Topa in ah thathak hong guan in ah, ama hoihna a thakin hong musak hi. Tuni in ah a za a ngai lawm le gualte zong hih tungtawn in ah Topa in hong hopih dingin ah lamen ning. I zaksasa ahih hangin ah Topa in ah mate, hih Lai Siangtho ka simsim sim in ah Topa in ah ama hoihna hong musak ahih manin ah, tuni in ah a thakin ah lungngai khawm ding hi hang ci-in ah hong zawn nuam ing ei. A thulu masa ahih leh Kumpite nihna a lian 5 a neu 1 panin ah 15na i sim ciangin ah kua tangthu kimu thei hiam cih leh Naaman phaknatna panin ah a damna. Naaman mate, Naaman pen kua hiam cih leh Syria kumpi galkap a uk, Syria kumpipa i galkap a uk Naaman hi. Amah pen kumpipa maipha ngah hi a, milian khat zong hi hi ci maw. Amah hangin ah Syria mite in ah gualzawhna ngah hi ci. Amah pen a thahat a vanglian khat ahih manin ah, amah pen mi in ah zahtak mahmah ahih hangin ah tua Naaman pen bangci hiam cih leh phaknatna nei citciat hi ci maw. Galte tungah Topa in ah gualzawhna pia. Pasian in galte nangawn mate, Pasian a thei lote nangawn Topa in ah gualzawhna a piak kei leh gualzo thei lo hi. Ahih hangin ah hih Naaman pen mate Topa in ah gualzawhna pia hi ci. Hih tangah bangci hiam cih leh Topa in amah hangin ah Syria mite gualzawhna pia hi ci. Naaman tungtawn in ah Pasian thei lo hi mah ta se leh mate Topa in ah ama tungtawn in ah a galte tungah gualzawhna pia hi ci. Ahih hangin ah hih Naaman pen maw, mite tungah gualzawhna ngah napi in ah a pumpi ah phaknatna ngah hi ci. Hih Naaman i et ciangin ah tua phaknatna pen mate, amah zong a minthang mahmah, a vanglian mahmah hi napi in ah tua phaknatna pen dam thei mahmah lo hi. Tua danin ah dam thei lo in ah a om laitakin ah mate, kua tawh kimu kha hiam cih leh Israel numeino nu mate, Israel numeino i theihsa mah bangin ah Israel-te tawh gal a kido laitakin ah, i Syria-te mate Israel-te tawh gal nidang lai-in ah gal a kido laitakin ah, Israel mite in ah gal lel ahih manin ah mi tampi tak si in ah mate, naupang tampi tak tagah suak hi ci. Israel gam panin ah tua Naaman in ah numeino khat ciahpih a, tua numeino pen bang hihsak hiam cih leh Naaman i zi, Naaman i zi na sem dingin ah, Naaman i zi a huh dingin ah amah in a koih hi ci. Tua leh tua numeino nih a tonu pen Naaman zi hi. Hi in ah tua galkap mangpa pen mate, hih dan a en leng pen a za lian mahmah maw, a lian mahmah hi. Galkap puante zong silh ding hi, a zahtak huai mahmah, a muanhuai mahmah, a vangnei mahmah khat zong hi napi in ah, ahih hangin ah phaknatna nei citciat ahih manin ah amah pen tua natna hangin ah mate, lungnuam dingin zong lamen keng maw. Tua a muh ciangin ah tua nu Israel numeino nu bang ci hiam cih leh, Israel numeino nu in ah nidang lai-in ah hih numeino nu nuntakna pen bangzah ta in etteh huai hiam cih leh, amah pen mi sila a om mate, galkap mangpa Naaman-te kiangah sila a om in ah, ahih hangin ah hih numeino nu pen Pasian um ahih manin ah tua a muanna pen a man khahsuah lo in ah, Pasian mah muang teitei in ah tua dan a a kalsuanna tungtawn in ah hih Naaman natna zong pen mate, Israel gam a om lai-a kamsang tampi takte in a lamdangte mate, a man thei ahih manin ah tua hih phaknatna zong, hih phaknatna panin ah damna ngah thei inteh, kamsangte tungtawn in ah Pasian in mate, Pasian in hih phaknatna pen damsak thei ding hi ci-in ah hih numeino nu in ah um ahih manin ah numeino nu in ah bang ci hiam cih leh galkap mangpa zi kiangah a man gen hi ci. A pulak ciangin ah galkap mangpa zi zong nuam mahmah in ah galkap mangpa kiangah tua dan tua dan hi ven ci-in ah a gen ciangin ah galkap mangpa in ah, galkap mangpa zong tua dan a good news mate, thuthak a theih ciangin ah, a dam theih nading lampi a kihon lam a theih ciangin ah, aman kua kiangah va ko hiam cih leh kumpipa kiangah mate, Syria kumpipa kiangah aman va ko hi ci. A ko ciangin ah Syria kumpipa zong nuam mahmah mate, amah i a muan mahmah, galkap mangpa dam nading ahih manin ah amah zong lungdam mahmah in ah, aman a hih theih zah tawh letsong teng kengsak in ah Israel kumpipa kiangah laikhak in ah Naaman pen paisak hi ci. Bang dan in ah laikhak hiam cih leh, hih laikhak na ngah ciangin amah phakna na damsak theih nadingin ka nasempa Naaman nang kiangah ka hong sawlna thu thei in, a ci hi ci. Israel kumpipa in ah mate bangmah la thei lo, aman hih dan a thupiang numeino nu in a gen la thei lo ahih manin ah Israel kumpipa in tua thu a zak ciangin ah bang ci hiam cih leh dah mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh Israel kumpipa in ah bang ama muhna ah maw, aman bang ci hiam cih leh, mi khat a phakna damsak dingin hih mipa in kei tungah hih bang thu puak dingin a that ding le a nungtasak dingin keimah in Pasian ka hi hiam? Ngaihsun dih un. Kei tawh kitot nading a zong na thei un, ci. Israel kumpipa in ah mate, hih thu a zak ciangin ah dah mahmah le lungkham mahmah in ah tua dan in ah pulak hi. Tua banah Israel kumpipa in bang ci lai hiam cih leh, a puan silh lai mate, a puante balkek in ah lungkham mahmah hi ci. Tua thu a zak ciangin ah, tua thu kuan za hiam cih leh Pasian kamsangpa Elisha in a zak ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka kiangah hong paisak in ci. Elisha in pen mate hih thupiangte aman thei khin hi. Thei khin ahih manin ah kumpipa kiangah ka kiangah hong paisak in, Naaman le a pawlte ka kiangah hong paisak in ci-in ah kumpipa kiangah aman gen hi. Tua leh Naaman le a pawlte mate, sakolte le a lengte tawh Naaman hong pai-in Elisha kiangah a hawl hi ci. Naaman zong lametna lianpi tak tawh Israel gamah pai maw. Israel a tun ciangin ah mate a um aw, Elisha i a kongkhak ah mate, Elisha omna kongah a khawl hi ci. Ahi hangin ah Naaman i a um aw dan in ah Elisha hong pusuak lo. Hong pusuak lo in ah bang ci hiam cih leh, Elisha in ama kiangah kamtai khat sawlin, pai inla Jordan gun sungah sagih vei va kisil in ci. Naaman i lametna bang hi leh mate, tua kamsangpa in ah, amah pen vanglian mahmah khat ahih manin ah kamsangpa in ah pusuak in ah limtakin ah welcome in ah, limtakin ah mate ama et ding aman lamen hi. Ahi hangin ah ama lametna bangin ah kamsangpa in gamta lo in ah bang ci hiam cih leh Jordan gun ah mate sagih vei va kisil in ci-in vaikhak ziau. Tua zong pen ama kura in gen lo lai, a kamsangpa, a nasempa mate, kamtaipa sawl in ah a gen ahih manin ah Naaman pen heh ci taka heh hi ci. Tua leh bang ci hiam cih leh Naaman in, en un, aman, ama kei kiangah hong paikhia in, hong dingin a Pasian a Topa min lo-in a natna mun tungah a khut vanin kei miphakpa hong damsak taktak ding hi ci-in ka ngaihsun hi ci. Naaman i a ngaihsutna bang hi leh, tua Elisha in mate ama tungah pai, ama kiangah pai in ah a khut nga in ah mate Topa min tawh a khut van in ah Topa min tawh a natnate damsak ding pen aman lunggulh in ah ngaihsun hi ci. Ahi hangin ah ama ngaihsut bangin ah kamsangpa in ah mate Pasian nasempa in ah gamta lo ahih manin ah Naaman pen heh ci taka heh hi. Ama i lametna bangin ah hong pian loh ciangin ah Naaman pen heh hi ci. Bang ci lai hiam cih leh, Israel tui khempeuhte sangin Damascus gama om Abana le Pharpar gun tuite hoihzaw hi lo ahi hiam? Tuate sungah kisilin siang thei lo ding ka hi hiam, a ci hi. Tua Jordan gun sangin ah, Jordan tui sangin ah mate, Damascus khua a om tuite siang zaw lo ding ahi hiam? Bang hangin ah hih Jordan gun mate, Israel gama om Jordan gun ah kei hong kisilsak sese hiam ci-in ah Naaman pen heh ci taka heh hi ci. Heh in ah amah pen pusuak khia maw, tua tawh pusuak khia, hangkawmsa in ah amah pen pusuak hi ci. Tua leh a kileh uh ciangin ah a nasempa khat in ah bang ci hiam cih leh, ka topa aw, kamsangpa in ah na lian khat a sem dingin hong sawl hi lo hi hiam? Sem ding hi lo na hi hiam ci. A nasempa in ah galkap mangpa kiangah, sep ding kilawm hi lo hi hiam? Amah hong sawl bangin na damdawpa le sem in cih danin ah thapiakna a neih ciangin ah Naaman pen mate dam nuam mahmah ahih maninah ut lo pipi mah inah aman tua Jordan gunah mate Jordan tui tungah, Jordan tui sungah a va kidiah cianginah a sagih veina ciang bangci hiam cihleh naupang banginah ngek suak hi ci. Naupang no ci le sa bangin a ngei bang kikin amah a siang hi ci. Pasian i nasempa mate Pasian kamsangpa Elisha i a gen mah banginah ut lo pipi mah inah thumanna tungtawninah tua pan damna ngah hi. Amen. Galkap mangpa Naaman inah damna ngah hi. Damna ngah cianginah aman bangci hiam cihleh Pasian mipa kiangah va pai kikinah a van tawi teng tawh va pai kikinah thu a genna khat ka thangah mahmahna mate, en in leitung mun dang khempeuh ah Pasian dang om loin Israel sung bekah om hi ci-in ka thei hi ci. Naaman zong pen mate nidang lai-inah hih Israel kumpipa kiang Israel gamah a pai ma pekinah sin kawikawi ah zong um ing maw? Satui tampi tak tawh sin kawikawi ah zong um ing, ahi hanginah damna ngah tuan lo hi. Tu-inah Israel-te Pasian, Israel gama om kamsangpa tungtawninah mate a gam, kamsangpa gen banginah a gamtat cianginah Topa inah ama tungah na lamdang seminah galkap mangpa inah damna ngah hi. Amen. Ut lo pipi mah inah thumanna tawh a sep cianginah Naaman inah damna ngah hi. Amen. Ka thangah mahmahna hi. Damna ngah bek hi lo, a nungta Pasian aman theih lawh hi. Amen. Pasian up lawh hi. Damna ngah bek hi lo, a nungta Pasian tawh kitheihtheihna, a nungta Pasian tungah muanna Topa inah guan ahih maninah Naaman pen, Naaman nuntakna pen Topa inah mate nidanginah amah theih lo, amah muang lo hi mah ta se leh Topa in damna a piak cianginah a nungta Pasian tawh kimu ahih maninah Topa um hi. Hih thupiang i et cianginah thangah huai mahmah hi. Na bat khatna ah kua thangah huai hiam cihleh numeino nu mate. Numeino nu pen naupang hi mah ta se leh Topa inah a nuntakna zang hi. Paunak a lian 20 a neu 11na sungah bang ci hiam cihleh naupangte nangawn mi citak mihoih ahihna a gamtatna panun kimukhia thei hi ci. Naupang hi napi inah mate a neu lai paninah a nu le pate inah ahi zonginah a veng le a pamte amah a pattahte inah Pasian thu tawh limtakinah a sungah khaici tuh inah a pattahna tungtawninah hih numeino nu inah koi mun koi munah a om zonginah Pasian khahsuah lo inah Pasian a muanna kimu thei hi. Eite zong mate innkuanpihte tawh i om nawn lo hanginah koi mun koi munah i om hanginah mate Pasian i muanna i khahsuah loh ding pen thupi mahmah hi. Tua khit cianginah nu le pate zong pen mate i tate tungah i naupangte tungah Pasian thu mah a sungah khaici tuh inah Pasian thu le la tawh mah i pattah theih ding pen thupi mahmah hi cinah na bat khatna sungah i thalak ding gen nuam ing. Na bat nihna sungah hih naupang no nu pen mate mi sila hi mah ta se leh Topa ama tungtawninah galkap mangpa piangsak thak hi. Amen. Galkap mangpa nuntakna khel hi Topa inah. Amen. Naupang hi mah ta se leh i nuntakna Topa in hong zang thei lua hi. Bangmah hi lo, mite muhna ah mate sila, mite muhna ah nasem, mite muhna ah ansai nasem hi mah ta se lehang Topa inah i omna mun paninah amah i muanna ah leh Topa inah i nuntakna hong zang nuam a, eite tungtawninah mite nuntakna a khel nuam Pasian ahi hi. Amen. Naupang no nu banginah Topa inah mimal kim nuntakna hong zang ngiat ta hen. Nambat thumna sungah hih Naaman nuntakna i et cianginah mate Naaman pen a masa pen lametna lianpi tak tawh dam ding ci mate, aman Israel kumpipa tawh kimu dinginah damna ngah pah ding sa. Ahi hanginah ama lametna mah bang, ama lamet banginah piang pah lo hi. Kumpipa tawh kimuh khit ciang kumpipa inah kamsangpa kiangah sawl hi. Kamsangpa kiangah a tun ciangin zong mate kamsangpa tawh kimu lo a, kamsangpa i kamtaipa tawh kimu kha hi. Ama mun pana en leng pen mate hehhuai mahmah hi ve. A gamvua pen a vanglian mahmah, a minthang mahmah, mite a zahtak mahmah, gal khempeuh tungah a zopa, hih kamtaipa, kamsangpa in ah hong sawl lel pen a ngaihsut ciangin ah hehhuai mahmah hi. Ahi hangin ah mate, tuate tungah heh mah ta se leh, a tawpna ah kamsangpa i a gam, a pau bangin ah, a pulak mah bangin ah, a gamtatna tungtawnin ah Naaman in ah damna ngah hi. Amen. Ut lo pipi mah in ah Pasian nasempa sawlna bangin ah a gamtatna tungtawnin ah Topa in ah damna ngahsak hi. Amen. Eite zong i nuntakna sungah Naaman mah bangin ah khat veivei ciangin ah mate, Pasian nasemten i tungah khut nga in ah hong lawn ding pen kilunggulh mahmah hi. Tua khit ciangin ah Pasian nasemte mate kimuang kha mahmah hi. Muan ding zong hi mah hi mate. Ahi hangin ah Topa in ah i sungah bang ci hiam cih leh, ei le ei mate, Pasian tawh i kizop ding pen Topa in ah nambat khat thupi sak hi. Amen. Ei mahmah in ah upna nei in ah mate, Pasian gen bangin ah i gamtat ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. A tawntung in ah Pasian nasemte i khutlawnna, ahih kei leh Pasian nasemte i thungetsakna bek Topa in ah i lunggulh ding pen hong deih lo hi. Ei mahmah kalsuan ngiat a mate, Pasian kammal tungtawn a, Pasian kammal zui in ah ei mahmah i kalsuan ding pen Topa in ah i nuntakna sungah hong deih ahi hi. Amen. Naaman mah bangin ah ei zong khat veivei ciangin ah Pasian kammalte tungah ut kei mah ta se leng mate, Pasian kammal ahih nak leh i kalsuan teitei ding pen Topa deihna ahih manin ah, ut kei mah ta se leng mate, Pasian in sawl ahih nak leh sem teitei ni. Topa in ah na lamdang hong musak ding hi. Amen. I thalak ding nambat lina bang deihsak hiam cih leh, hih Naaman in ah mate, Pasian thu, Pasian kamsangpa i a genna tungtawn in ah aman bang ngah hiam cih leh, a nungta Pasian tawh amah kimuh lawh hi. Amah a bawlpa tawh kimu hi. Amen. Pasian up lawh hi. Tuni in ah Pasian kamsangte, Pasian kammal sungah i nuntak nak leh Topa tawh kimu khawm ding ahih manin ah. Amen. Pasian kammalte zui in ah nungta ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. Ngana bang hiam cih leh, kamsang Elisha mate. Kamsang Elisha pen taktak cih leh, hih a vanglian mahmah mate, gamdang panin ah hong pai, a minthang mahmah galkap mangpa pen, amah kurang in ah cuso in ah, amah kurang in ah va welcome leh zong pen ahi ding mah mate. Galkap mangpa hi a lunggulh mah bangin ah gamta leh zong a piang ding hi napi in ah, ahi hang hih Elisha in ah mate, ama vangliatna sangin ah Topa sawlna bangin ah, Topa vangliatna kilangsak nuam ahih manin ah Topa sawlna bangin ah a gamtat ciangin ah Topa vangliatna kilang zaw hi. Kamsangpa in ah mate, tua Naaman pen a khut tawh lawng in ah damsak hi zenzen leh pen, Naaman in ah Elisha, Pasian mu lo ding a, Elisha na lamdang, Elisha a sepna lamdang bek mu ding in ah Pasian tawh kimu lo ding hi. Ahi hangin ah Elisha in ah mate, ama i minthanna sangin ah Pasian minthanna lunggulh zaw ahih manin ah, Pasian sawlna bangin ah a gamtat ciangin ah, ama mihing hihnate kilang lo a, Pasian hihna kilang zaw hi. Tua pen Pasian minthanna hi. Amen. I nuntakna sungah zong mate, hih tuni a kong gen mah bangin ah, numeino nu nuntakna ahi zongin ah, Naaman nuntakna ahi zongin ah mate, i thalak ding tampi tak om hi. I nuntakna sungah khat veivei ciangin ah, ut lo pipi a i sep zong pawlkhat om hi. Tua hun ciangin ah lungkia lo ding hi hang, Topa in ah na lamdang musak ding hi. Amen. Koi mun koi mun ah i om zongin ah, Pasian bia thei lo, Pasian tawh kigamla, Pasian biakbuk tawh kigamla a om mah ta se lehang mate, i upnate khahsuah lo in ah, hih numeino nu nuntakna i et ciangin ah mi sila a om ahi ve maw. Mi sawl bangbang in ah a gamta hi mah ta se leh, a biak Pasian pen khahsuah lo hi. Eite zong koi mun koi mun ah i om zongin ah, Pasian i upna khahsuah lo ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing. A thulu nihna, Kumpite nihna a lian 6 a neu 8 panin ah 23 en khawm lai ding hi hang. Kumpite nihna a lian 6 a neu 8 panin ah 23 i et ciangin ah kua thu kimu thei hiam cih leh, kamsang Elisha mah maw, Elisha le Syria te tangthu mah kimu thei inah, dena i gen mah banginah galkap mangpa, Syria te galkap mangpa a damsak khit a sawt lo inah ci mate, Syria te inah Israel gam pen Israel mite do zelzel uh hi ci. A gam uh deih ahih maninah do zelzel. Do zelzel hi napi inah Syria te inah zo ngei lo hi. Bang hang hiam cihleh Syria te inah mate, tua mun tua munte a kipan, tua mun tua munte i panmun hi ding hi ci-inah gelgel napi inah, amau i gelna bangin, amau i gelna khempeuh mate, Israel ten na thei pahpah uh hi ci. Thei pahpah ahih maninah amaute pen, Israel te pen suakta zelzel uh hi ci, neu 10na sungah. Tua ahih maninah tua bangin amaute suakta zelzel uh hi ci. Syria te mate, Israel te do dinga panmun la zel, gelna nei zel hi mah ta se leh, Israel te inah tua a gelna khempeuh thei zel, thei zel ahih maninah Syria ten zo thei lo hi maw. 9na sungah bang ci lai hiam cihleh, Syria te in hong buksim uh ahih manin hih mun na nawk khak loh nadingin kingaihsun un a ci hi. Pasian mipa in Israel kumpipa tungah thupuak a ci maw. Syria te a gelna khempeuh pen kua inah puak kik hiam cihleh, Pasian i nasempa mate, Pasian mipa inah Israel kumpipa tungah thu puak zel, thu puak zel ahih maninah Syria te i a gelna khempeuh pen kipelh kipelh inah Israel te pen suakta zel uh hi ci. Tua leh Syria ten bang ci hiam cihleh, Syria kumpipa nakpi takin patau hi ci. Amah in ama nasemte samin amaute kiangah, eite sung panin Israel kumpipa lamah a pangsim mipa hong gen lo ding na hi uh hiam ci. Amau sung paninah mate, Israel te lamah a pangsim omsa ahih maninah tua daninah thu sit zel, sit zel hi ci. Tua danah thu a sit zel cianginah a mite inah, a nasemte inah bang ci hiam cihleh, kuamah om lo hi ka topa kumpipa aw, ahi hangin Israel sungah kamsang Elisha in na lupna inn dei sunga na thugente Israel kumpipa tungah a gen hi ci. Israel kumpite lamah a pang kuamah om lo a, ahi hanginah Elisha a kici mipa in mate, na gelna khempeuh Israel kumpipa tungah gen zel ahi hang hi ci-inah a nasemte inah gen hi. Tua ahih maninah Syria kumpipa zong heh mahmah a, tua kamsangpa mate, tua kamsangpa a do dinginah umcih uh hi ci. A khuapi ah umcih uh hi. Amaute zanin hong pai-in khuapi umcih uh hi ci. Elisha pen koi-ah om hiam cihleh, ama kiangah en in, amah Dothan ah om hi ci-in kigen hi ci. Elisha te omna khua ah pen mate, hih Syria te inah umcih. Tua danah umcih pen Elisha in thei ahih maninah zingsang tunginah tho inah bang ci hiam cihleh, zingsangin tho baih-in a paikhiat ciangin en in, khuapi kimkot ah sakolte le lengte tawh galkapte na om hi ci. Elisha in mate, tua teng khempeuh thei khin ahih maninah a muh hanginah amah lau lo. Ahi hanginah kua patau hiam cihleh, a nasempa, a kamtaipa inah bang ci hiam cihleh, ala ka topa, bang ci ding i hiam ci. A nasempa inah tua sakolte lengte a muh cianginah mate, a kimkot vuah a galte om lam a muh cianginah tua a nasempa patau hi ci. Bang hanginah patau hiam cihleh, a nasempa inah Pasian nasep ziate mu nai lo ahih maninah, Pasian nasempa tawh omkhawm hi napi inah, ahi hang Pasian nasepna ziate aman mu lo. A khamitte kihong nai lo ahih maninah amah pen patau hi ci. Tua daninah a patau cianginah mate, kua inah bang ci hiam cihleh, a topa inah mate, Elisha inah bang ci hiam cihleh, amah in kihta kei in, bang hang hiam cihleh amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi ci. Elisha inah thei khin mate, tua a galte sanginah Elisha tawh a omkhawm, amau tawh a omkhawm mite tamzaw hi lam pen thei khin ahih maninah amah pen patau lo. Ahi hang a nasempa pen patau mahmah ahih maninah Elisha in Topa kiang bang ci hiam cihleh, Topa aw, kong thum hi, amah in a muh theih nadingin a mitte honsak in a ci hi. Hih lai munah a mitte honsak in cih pen tha ngah mahmah hi. Amen. Khatvei ciangin ah eite zong mate i kim le i pam i et ciangin ah haksatna khawng, ze-etna khawng tampi tak kimu thei daudau hi mate. A om lopi na leng zong i mitkha bawl daudau in ah kilungkham khawl thei hi. Tua pen i khamitte a kihon nai loh man hi. Hih nasempa zong mate, Elisha nasempa zong a khamitte kihong nai lo ahih manin ah amah pen lungkham in ah patau in ah om hi. Ahi hangin ah Pasian in ah mate, Elisha in Pasian kiangah a kikohna tungtawn in ah Pasian in a khamitte a honsak ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah in mu in, mu hi. En in, Elisha kimkot mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi ci. Elisha kimkot ah zong mate sakolte le lengte a dim a om lam pen a muh ciangin ah amah pen lungnuam in ah om hi ci. Ciangin ah Pasian mipa mate Elisha in ah bang ci hiam cih leh Topa kiangah thu ngen leuleu. Hih mite mittawtna tawh vat gawp in kong thum hi ci. A galte mate, a galte Pasian kiangah aman thu ngen ziau. Aman do sawm lo mate, Pasian kiangah ap ziau. Elisha in ah Pasian kiangah ap ziau hi. Ap ziau ciangin ah bang, Late nambat 37 neu 12na sungah, migilo in thumanpa sawm a, a ha a gawisan hi. Ahi hangin Topa in migilopa hun a tungta ahih lam mu ahih manin amah a nuihsan lel hi ci. Amen. Topa in ah hih thei lua mate. Topa in ah i galte tungah lungkham ding hi lohna hih Lai Siangtho tungtawn in ah hong kilangsak hi. Elisha in ah mate, Pasian nasep ding ngak ahih manin ah Pasian mah semsak hi. Pasian a ap ciangin ah Pasian in ama gen mah bangin ah a mitte tawsak uh hi. A mitte a gal teng khempeuh mate, mittawtna tawh amaute vat gawp hi ci. Mittaw khin, a gal teng khempeuh Syria a lama om a gal teng khempeuh mittaw khin ahih manin ah, Elisha in ah bang ci hiam cih leh, hih pen a lampi hi lo a, hih zong a khuapi hi lo hi, kei hong zui un, na zonpa uh mipa kiangah note kong paipih ding hi a ci hi. Elisha in makai in ah a khuapi sungah paipih hi ci. A galte pen mate, a khuapi sungah Topa lamlahna tawh paipih in ah, a khuapi sungah a tun ciangin ah, Samaria khua a tun ciangin ah, Samaria sung a lut ciangin ah Topa kiangah aman thu ngen leuleu. Topa aw, amaute a muh theih nadingin ah hih mite a mit honsak in ci mate. A galte zong, a galte leuleu ciangah a leitung mitte uh tawsak mate. A leitung mitte uh tawsak in ah, ahi hangah, ama deihna mun a tun ciangah honsak kik in ah, Israel kumpipa kiangah paipih maw. Israel kumpipa kiangah a tun ciangah Israel kumpipa in bang ci hiam cih leh lamdang sa lua. Topa aw, amaute in a muh theih nading hih mite mit honsak in a ci hi. Tua ahih manin Israel kumpipa in amaute a muh ciangin, amah in Elisha kiangah, ka pa aw, amaute ka that ding hiam, amaute ka that ding hiam a ci hi. Elisha in ah amaute that ding sa maw. Kumpipa, Israel kumpipa maw, sorry. Israel kumpipa in ah amaute a thah dingah a paipih sa. Ahi hangin ah kamsang Elisha in ah bang ci hiam cih leh, amaute that lo ding. That lo dingin ah bang ci ding hiam cih leh, amaute in an ne-in tui a dawn khit ciangin a topa uh kiangah a ciah kik theih nadingun amaute mai-ah an le tui lui un ci. Lamdang mahmah hi maw. I galte pen mate, thatsak lo, a galte pen thatsak lo in ah an le tui vak dingin vaihawmsak hi. Pasian i gen mah bangin ah a kammal sungah mate, a galte nangawn it theihna Topa in ah ama sungah guan ahih manin ah, a galte adingin ah an le tui vaihawmsak in ah, an le tui a nek khit uh ciangin ah bang ci hiam cih leh, amaute in an ne-in tui a dawn khit uh ciangin ah amaute sawlkhia a, tua ciangin a topa uh kiangah amaute a ciahsak uh, a ciah uh hi ci. A galte mate, thah sawm lo in ah bang ci hiam cih leh, itna lakkhia sawm hi. Itna lakkhia in ah, an le tui limtakin ah vak phitphet in ah, a galte pen mate, an le tui a dawn khit ciangin ah ciahsak kik hi. Hih Pasian nasepna pen lamdang mahmah hi. Amen. I galte nangawn Topa in ah it ding hong deih ahi hi. Amah a bawlsia nuam, amah a mudah mahmah mate a galte nangawn Topa in ah limtakin ah an vaksak in ah itna lahna Topa in ah pia hi. Hih thupiang tungtawnin ah ka thangah mahmahna bang hiam cih leh, na bat khatna mate, Pasian i upna ah le mate, Pasian nung i zuihna ah le, Pasian aw i zakna ah le Topa in ah ama thusimte hong hilh hi. Mi khempeuh i a muh theih loh, i gamtat zia dingte, i kalsuan zia dingte mate, i mailam hun dingte Topa in hong hilh lam pen hih lai munah hong musak thei hi. Amen. Eite zong i nuntakna sungah Topa in ah i nuntakna pen mate, hih bangah a nungta mawkmawk ding, Pasian thu um lote bangin ah mate, a nungta mawkmawk ding Topa in hong deih lo hi. Ama awte za in ah, ama hilh mah bangin ah, ama thusimte hong hilh nuam Pasian ahih manin ah, tuni-in ah Topa mah beel in ah, Topa tawh holimna i neih tawntung hun pen Topa in hong deih hi. Topa tawh i zop tawntung ding, Topa tawh hun i lak tawntung ding Topa in hong deih hi. Topa tawh a kiho limlimte, Topa mun a piapiate pen mate, Topa in ah a thusimte a hilh lam pen hih lai munah hong musak hi. Ciangin ah nambat nihna sungah mate, dena a nasempa a khamit kihong thei mahmah lo e maw? A khamit kihong thei mahmah lo. Ahi hangin ah Topa kiangah thu a nget ciangin ah Topa in ah a khamit honsak hi. Eite zong khat veivei ciangin ah mate, Pasian tawh omkhawm kisa napi in ah, khat veivei ciangin i galte tungah mate, i dipkuatna ahi zongin ah, i launate, leitung nate, a kimu thei gal, a kimu thei lo galte tungah mate, i lauthawngnate pen om thei hi. Pasian hoihna i muh nawn loh hun mate, Pasian aw i zak nawn loh hun zong om thei hi. Tua hun ciangin ah Topa kiangah, Topa aw, ka khamitte, ka khabilte, ka lungtangte hong honsak in ci-in ah Topa kiangah ki-apna nei ding hi hang. Tua leh Topa in ah i khamitte, i khabilte, i lungtangte hong honsak in ah ama hoihna hong musak ding hi. Amen. Hih Elisha nasempa mate, Pasian nasem, kamsangpa tawh omkhawm hi napi in ah a khamit kihong thei mahmah lo hi. Eite zong Lai Siangtho simsim napi in ah khat veivei ciangin ah i khamit a kihon mahmah loh hun zong om thei hi. Tua hun ciangin ah Pasian min phatphat napi in ah mate, Pasian hoihna mu thei mahmah lo, Pasian min phatphat napi in ah i khamitte kihong thei mahmah lo, haksatna bek kimumu, ahih kei leh haksatna aw bek kizaza cih dan khawng i nuntakna sungah a piang thei thu hi. Tua hun ciangin ah lungkia lo in ah Topa kiangah, Topa aw, nangma hoihna kong muh theih nadingin ah, nangma vangliatna ka muh theih nadingin ah ka khamitte, ka khabilte hong honsak in ci-in ah Topa kiangah thum leng, Topa kiangah thu ngen leng, Topa in ah i khamitte hong honsak ding a, lungmuanna khamuanna hong pia ding hi ci-in ah tu-in ah tha hong pia nuam ing. A thumna sungah mate, a thumna ah i thalak ding bang hiam cih leh, Topa in ah a galte tungah gualzawhna bek hi lo, itna lahna khun pia hi. Amen. Eite i mihing lungsim i ngaihsutna hi leh, i galte pen tuancil mang ding, ahih kei leh vat ngawp ding cih dan khawng e maw, kingaihsun kha zelzel e maw. Ahi hangah Pasian deihna hi leh, i galte pen om ding, ahi hangah i galte pen en hih se lo ding, Pasian kiangah ap ding. Ei hih ding pen bang hiam cih leh, i galte in ah bangzah ta in ah hong nawngkaisak mah ta se leh, en i galte pen Topa kiangah i ap khit ciangin ah, en i galte tungah itna lak ngiat ding ci hi. Amen. I galte tungah amau in ah, amau in hong hihzah mah, hong hihzah sangin ah en pen, i mihing lungsim hi leh a zah nih bang kithuk kik nuam e maw. Topa deihna hi leh tua bangah thuk kik ding Topa in hong phal lo hi. Amen. Topa in ah i thuk kik sangin ah amaute tungah itna i lah ding pen Topa deihna hi hi. I galte nangawn i it theih ding, Pasian i niyam ah, Pasian i mate, Pasian i lampi ahih manin ah, tuni-in ah i galte tungah itna lakin ah gualzawhna la ding hi hang ci-in ah, tuni-in ah a tomin ah tha hong pia nuam ing. Topa tawh a kikhawl a kipawlte pen mate, Topa in ah a zia le tongte hong theisak hi. A thusimte hong theisak hi. Pasian hoihna a mu nai lo i om a leh, Pasian hoihna mate, a za thei nai mahmah lo i om a leh, tuni-in ah Topa kiang ki-ap ding hi hang. Topa in ah na khamitte, na khabilte hong honsak in ah, ama hoihna a lamdangin hong musak ding hi. Amen. I nuntakna sungah haksatna bekbek thuak a kisa mite zong tampi om ding hi hang. Pasian hoihna mu nawn keng e, nidangin ah Pasian hoihna mu mah ing. Tun Pasian hoihna mu zo nawn keng. Pasian kei tawh omkhawm nawn lo ai tam na cih hun zong om ding hi. Ahi hangin ah lungkia kei in, Topa nang tawh omkhawm tawntung Pasian ahi hi. Topa muhna ah mihing khempeuh kibang a, i lungsim hong en Pasian ahi hi. Amen. Numeino nu nuntakna a zat mah bangin ah eite nuntakna zong zang nuam Pasian ahi hi. I kha mitte, i kha bilte hong honsak nuam Pasian ahi hi. Amen. Topa tung bek mah mitsuan in ah Topa mah muang ding hi hang ci-in ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Topa upna sungah, Topa i upna khahsuah lo in ah damna hong pia thei mede, i Topa mah belh tinten in ah amah mah nambat khat ah i koih dingin ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. A za a ngai mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam kohna nei ning. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tuni-in ah Topa nangmah kammalte pulak theihna nangman hun hoihte nong piak manin ah Topa nang tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni-in ah nong piak kammalte hangin zong lungdam ung Topa. Tuni-in ah hong en hong ngai na ta mimal kim khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, nangma hopihna aw teng zasak ngiat ta in. Topa hih tungtawnin ah Topa, aw nangma hoihnate a muh theih nadingin ah a kha mitte, a kha bilte hong honsak ngiat ta inla, aw nangma itna, nangma hehpihna tawh a thakin ah hong tuam ngiat ta in. Galte tungah gualzawhna, galte ihzawhna, maisak zawhna Topa nangman hong piaksak in. A dam lote omna le zong Topa nangma sisan hangin ah a ngah damnate Topa nangman kilangsak in. Na hoihna na lamdangte hong musak in Topa. Aw Topa nong ompih nong tonpihnate hangin lungdam ung ei Topa. Halleluiah, sharamarikesha. Aw sun tawntung nong tonpih mah bangin ah Topa zan ihmut kalin zong Topa na tate hong tonpih ngiat ta inla, aw nangma kammal tawh hong hopih ngiat ta in. Hong ompih ngiat ta in Topa. Ka nuntakna khempeuh lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen.